Кӕд Дигорайы ӕхсӕнадон бынат нырма цӕттӕ кӕнынц, уӕд Цыколайы та абон байгом кодтой фӕлладуадзӕн фӕзуат. Парти Иугонд Уӕрӕсе дӕр фӕстейӕ нӕ зайы ацы хъуыддаджы. Сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ байгом кодтой ӕхсӕнадон бынат. Цавӕр рӕсугъддзинӕдтӕ ӕлвасдзӕн йӕхимӕ ног улӕфӕн фӕз, уый нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Адӕмы цинӕн кӕрон нӕй. Ног фӕлладуадзӕн бынатмӕ Цыколайы цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ныр дзы сӕ рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитдзысты куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Ӕрӕги хачи гъӕунгӕ балиссудтӕн, дӕлӕ кусти фӕндаг балиссудтӕн. Ма мӕн ани ку фӕййидтон, ани фӕййидтон раздӕр дӕр, фал мӕнӕ нур курд рӕсугъд ӕнцӕ. Ма сӕ мӕнӕ 100% куд искодтон, сотӕ нӕ Улӕфӕн бынаты раз арӕх фӕаразынц спортивон ерыстӕ, ӕхсӕнадон мадзӕлттӕ. Йӕ фарсмӕ та ис стадион. Ног фӕз Цыколайы фӕзынд фаронд, фӕлӕ йӕ алфамбылай уыд заууат уавӕры. Фос дзы ӕмбырд кодтой. Ныр бынатыл бӕстонӕй бакуыстой. Уый тынг ӕхсызгон хъуыддаг у хъӕуы цӕрджытӕн. Нури хузӕн уавӕртӕ некӕд адтӕй рӕстӕгӕй. Ами нур цӕхӕн уавӕртӕ скодтонцӕ, цӕхӕн бунати скодтонцӕ уӕртӕ площадкӕ дӕр, варотӕ дӕр, уӕхӕн бунат некӕд адтӕй. Гъулӕггагӕн нур фӕмминкъийдӕр ӕнцӕ цӕугутӕ ардӕмӕ. Ма мӕммӕ уотӕ кӕсуй, хӕххон уавӕртӕ се кӕцӕй кесӕй, уомӕ гӕсгӕ имӕ фӕсевӕд гъуамӕ ӕвазур райдайонцӕ, ма имӕ гъуамӕ цӕуонцӕ. Стадионы цур ныртӕккӕ фӕзынд зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынат рӕстӕг хорз ӕрвитынӕн. Сарӕзтой дзы къахвӕндӕгтӕ, равӕрдтой сӕ аив къӕйдур плиткӕйӕ. Фӕлладуадзӕн бынаты сӕвӕрдтой ног къӕйдур, ныссагътой дзы ног бӕлӕстӕ, кусы дзы рухсдӕттӕн системӕ, ис дзы ног бандӕттӕ дӕр. Бынӕттон цӕрджытӕн ныридӕгӕн у уарзон бынат. Фӕлладуадзӕн бынат арӕзт ӕрцыд Иугонд Уӕрӕсейы федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Бахардз ыл кодтой 4 милуан соммӕ ввахс. Ӕдӕппӕтӕй куыстытӕ ахастой цыппар мӕйы. Ӕнцонвадат цӕрӕн бынаты программӕйы фӕлгӕты ацы аз республикӕйы сарӕзтой 15 фӕлладуадзӕн бынаты. Иннӕ аз дӕр уыцы куыст дарддӕр ахӕццӕ кӕндзысты. Программӕйы фӕлгӕты ма хӕрзӕрӕджы базылдысты Ӕрыдоны аллеймӕ дӕр. Альянс дӕр нӕ партий программи Иугонд Уӕрӕсей парти игон ӕрцӕуй цалдӕр мӕнӕуӕхӕн бунӕтти. Ечи программӕ хонуй «Комфортная городская среда». Альянс дӕр еститӕ саразӕн республики, гъӕути, городти. Ирхӕфсӕн бынатӕн Цыколайы ис стыр ахадындзинад. Сывӕллӕттӕн дзы сарӕзтой хиирхӕфсӕн фӕз дӕр. Фӕсивӕдӕн дзы ныффидар кодтой тренажертӕ ӕмӕ турниктӕ. Уыимӕ ног стадион дӕр у сӕ бар. Бынӕттон цӕрджытимӕ цин кодтой бӕрнон кусджытӕ дӕр. Ами айдагъ молодежь сӕ хъаурӕ не вдесунцӕ, фал хестӕр адӕм дӕр ардӕмӕ цӕунцӕ, уолӕфунмӕ дӕр, ӕркӕсунмӕ дӕр нӕ кӕстӕр адӕн ами куд цӕрунцӕ, уомӕ ма мӕнӕ стадиони рази ке скодтан, нур е хъӕбӕр хуарз гъуддаг ӕй. Улӕфӕн бынаты фӕзынд хӕдтулгӕтӕвӕрӕн бынӕттӕ. Сыгъдӕгдзинадӕн та дзы сӕвӕрдтой бырон ӕмбырдгӕнӕнтӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма Цыколайы фӕнд кӕнынц хъӕуы культурӕйы хӕдзары алфамблаймӕ базилын. Культурӕйы хӕдзары кӕрты фӕзындзӕн Хетӕгкаты Къостайы бюст. Районӕн ӕй балӕвар кодта нӕ республикӕйы хицауад. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.